Abantu abomonene nonye turasa mabeti gatukwana niga. God is good and all the time. Na inche inaikira kolete ngora yane ya bene kwa niaba yane, kwa niaba ye chama yane na kwa niaba ya abantu bakitutu cha Chenot. Omongi na Catherine Nyamato eba akinete na mama nyabitemo ina ali West Mogirango. Ine sababu ndega igali tukoli ya rero korupole yane. Elia kabere Omongi na Catherine fought for the rights of women in this country. Omongi na Catherine fought for the rights of the girl child in this country. And we will remember her. Esengencho ya makorae amaya akorete. And that is the reason nonya abana bae baseseniri. Elia gatatu Professor Ngeri wa kwanira mangana amaya. Inuka nyakwebanga. Na indungo nyakwebanga tole. Na ende buna moko nyakwegerere igachinko. Mbiyamore egerera kabisa na litora nyore binte binge torete gocha gusia. Igo mbiyamore muri bobe. Ayeke mosi mbiyamore Ongeri mbiyore. Abana ba minto bonsi mbiyamore egerera kabisa na liyo liara totegerere mono torete bincho gochanka. Eyuere buyago sere bobe. Erebu yago sere bobe. Una bono iga ama etenga ki no tora na tobanga akatoachi milioni ibere tokareta agaiga. Gose mbobe tu akorete. Mbobe tu akorete. Erena toege entochi milioni ibere tokareta gocha agaiga. Na gochimotua gocha tore nere arrege ntaranya gokora. Mbiyama na abantu ba minto inche una Japhet Nyakundi omochumbo kitutu cha Chenot nondo gabwe TUTAM. TUTAM. Asante sana, Mungu awabariki. Arambe! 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 Nyasaya basese no tores TUTAM. Aya. Father, authority warning, we must finish in the